Уӕрӕсейы Федерацийы культурӕйы министрад ӕппӕтуӕрӕсеон гастролон ӕмӕ концертон планмӕ гӕсгӕ Росконцерты бацӕттӕгонд хуссарирыстойнаг драмон театры гастрольтӕ кӕронмӕ бахӕццӕ сты. Хуссар Ирыстон ныр цалдӕр азы у проект «Большие гастроли» ӕмхайадисӕг, фӕлӕ театр йӕ спектакльтӕ Кузбассы равдыста фыццаг хатт. Ӕнудӕсӕм ӕмӕ дыууынӕм ноябры программӕйы фӕсарӕйнаг здӕхты фӕлгӕтты Кузбассы драмон театры сценӕйыл Стыр гастрольтӕ уагъд ӕрцыдысты Никола Эрдманы пьесӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд «Самоубийца» ӕмӕ историон драмӕмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд «Борис Годунов». Когда со мной свершится судьбы завет, когда корону предков надену я, надеюсь вновь услышать твой сладкий глаз, твой вдохновленный гимн. Муза Глория, коронат Глория Аквамуза. Артисты аив хъаз ӕмӕ режиссеры ӕнахуыр хъуыдытӕ уыцы изӕр райхъал кодтой театрдзауы ӕгӕрон фантази, афтӕ банкъардтой театруарзджытӕ спектаклы мидис. Это было феерично, это было шикарно. Это столько было слез где-то, столько было восхищения. Это надо, этому надо быть. Спектакль был просто великолепный. На самом деле игра актеров – это что-то просто невообразимое. Очень много эмоций, очень интересно. Спектакль очень понравился. Хуссарирыстойнаг артисттыл сӕмбӕлдысты зӕрдиагӕй артисттӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджыты хсӕн уайтагъд сырӕзт фидар эмоционалон бастдзинад. Заткнись, щенок! Безумца! Нет, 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 нет! Помолись за меня, бедный Николка. Гастрольты кӕронбӕттӕны Хуссар Ирыстоны драмон театры командӕн лӕвӕрд ӕрцыд бузныджы фыстӕг театры къухдариӕгады номӕй. Кузбассы драмон театры коллектив бузныджы ныхӕстӕ загъта йӕ коллегӕтӕн, бӕрзонд профессионалон ӕмвӕзадыл цы спектакльтӕ ӕвдыст ӕрцыд, уыдоны тыххӕй, афтӕ ма ӕхсӕнадӕмон бастдзинӕдтӕ кӕй сфидар кодтой ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕгӕн нырыккон театралон фӕзындтӕ кӕй равдыстой, уый тыххӕй. Выражаем искреннюю благодарность и глубокую признательность коллективу Юго-Осетинского государственного драматического театра имени Коста Хитагурова за сотрудничество, за бережное сохранение сложившихся деловых я надеюсь, дружеских отношений. Мы желаем вашему коллективу творческих проектов, достижения поставленных целей, от себя добавляем. И встречи в следующем году. Да, мы так говорим, да, до следующих встреч, потому что я думаю, что в следующий раз мы уже привезем национальную драматургию на национальный театр. Плитяна Бетиталим, информацию рауагъдабон.